ono ba twempna na ebufuo ba hwedi odefro odoba odi honey baby make us onya ewo so fro honey obi a oye nipa onya ewo no ofro oba de odoba ba na o se sika beta o se na chese odobi koso enu nti na ma abodi ne ba what I say Yesu cry ye do na etimi born manane a because adena sa nya me nyina because Solomon David ne ba ne Solomon bewa na David sumnya me yesi David ye onyankopon akoma o se ma David is through my heart enti David wo hwe ema ne o se ni yire of fire ene ne guess a wo twie di omo na o ba no ho ni nyina nyankopon so wo ya me makoma Samete na what you say ye this quotation nyina e preach na nanso o bia ho so asofo akofa kanche ma bi se ba bi na ja o say wadi abenkwa amanafo ntie kaja wo ba ko bi di koto bi di aye e tware du na ko wo say atija wo say o mi wo video mi wo picture mi wo say anya so gitu come na na the fear and panic about to system nu enti ya nu bi say de na ma ne ehwe bi e betia no bi akwakire ya kase mi wo picture bi wo de ba sada ele pa na ma guess yes de wo mu no say we are sekwase ebu wo enye finance mama kase mo na bi finance e ba bon say reverend bofo akoware Ghana most beautiful gay or not name ye be top on tik kan sa ya reverend bofo akoware reverend bofo e no say Queen Sierra kra no o ti kra no mo adwiri no say ada na akoware wan kan tene busi Ghanaians flame awu flame nipa ye den say ye flame ne ye ko disika ye ko sintia ma gas ni nyina no obi abenya sa adwe na sentim se so odi fo ko se ntwe bese mepe na menya ne kompam nko ade a menya ne sutumi na se wan fa sika me pesika na wan fa ma meba so ba be dedi enso anka komra enna ka se enya bone anka ai se wato ba yira ya chi no wonya take nse bi atoso na wowe bia obenya drink bi dia re agbachi wa war kura na se komra bi na anka se anka enya bone sanka professional no because me nim panifo be do mama obeyenim 2 3 4 5 so that say ni nyina kura mpranchi be mu ansa be yes ayere number 5 no mpranchi be mu ansa be 6 no because me ma so for obeyenim ye mienu yensa ye hwe papa ye wo poku ase beautiful di e ye mienu yensa oh de tie ne say eduru ba bia onyankopon enhwe enfonso no ohwe ne wati mai otaya esi wo ema wo de fun se me kofo ba foforo aka me yere ho se die situation ti na ema makoyesa me ho beso metimi ahye nti na me kofa obi wo a o feel se o fie ne ho to no one na yere betedu anajo a ona ontimena asofo wo problems bebre officer ne mo me minimum sofo bia mame fo makwa mo ntuja be se minimum sofo bia otime de ka chia na ade achi sofo mame tete no tese asem ketwa bi na sofo mame go so tese nya easy ene be se jeans no de ada enti ni pese no onim ni situation no akofa oba no wo kwa wo de obebu na ten but onyankopon de ohwe de ekoso wo fie ho emma na koa no enya asodwie enti okofa oba no wanku no but wo na wo waye wo jeje awodo wa no jeje ora mami mi sase bi David edi ose ni pani na yere na odiwi no osancho kata se wo kwa ji komo se ni pani no ho ebi ewuna yokuma se ene ebi na wo kase ebia na nipa na botaya mani ko ya because ebia de ye ken sese because David situation so fu bi akodi obi yere David o sa asem no kra na omkan ya na mbufu mi dwa no so fu bi akodi obi yere wo oba na wo no wako change welding rings mo take vows mo worry on covenant and conviction
a wo akotena se akantam se medo ohiamu ensuomu wo akodi waware mu adanse na odo ho akoma sofo bi na ono wada na wo se be ka se sofo bi abedi obi obra bia na ya ho kire obra ko a mu no mu koye wedding no wa me fresh sofo no se bra bedi me wedding mu adanse na ebre so a me no be ba beda obra na me ka se na sofo no wa beda o so ba so ro abegu na nimu ase obra na me ka se e bia na e ya ho kire so wa ka se e ti se ya ho kire a ene ma wo ye sa dia ene hu hia so ba be bo dawu edi sofo na nimu ayefo because bebre wo a e ma no bebre wo a sabi omu do omu sise mema omu do omu sise asofo no so yeni pa asofo no so yeni pa eyi asofo die ni to nchen a o yeni pa flesh de o member no kon do na o so de etete wo na o de etete sofo ono so sofo no so kon timi do but de o mu ni se yen kan we se de be ya ye be ka se eye ye de sa asofo bi yesa but de e pese ye kire ni se situations bia a 2 years for etimi to asofo they say pa jitu so jitu musa bibia ni asase we say so a ebeto president ebeto ohene a etimi to sofo obra ma me mi so asem o be pese e bia wo sofo die mu wo yere na ka wanya kanche bia ka no wo sare asem ko tetima ko ba o be pese wo say na me chase me person mini nware ena minim de ebeto me kwan ti mi bia nsi nkwa se ja obenya ba kanche wa bi na bia la nche ho aha binim de ebeto me kwan but se me ware na me dum pempenso bi na me hwe ma ware mu me tetia metumi apɛ girlfriend obe ko lu da me ne be nanti eno no pa gidu pa kade pa susu a temase because ebi are se ma me otudumi watena ware bone ho awuye o na o ka se musi asofo problems ebi wa woni bi otuka enantimi o tu chinsa bible say ye me nja ware so ofi so be jo ba na ati se dwaman se oba nko bo dwaman nso ebi na wo ka se o mami ko ba na ni ko abono kikiki wa kunu enti susu apa se sofo o ye tete wa o tu ko jani kwa ma busia okay Matthew 19 was it in the beginning it was not so asase na ntesa omo de letter koma Moses na omo pese omo jaya aware ba bia nu am hu se yese aware jaya no obi ko fa ne kuna tinti na omo jaya because mini mami bia but Moses wo ho jaya ne ku ena ko se be ma ofro no e di aba ena me kuna pa ma ni so ena me kunu medua ni susu abahwiagu ena me yire so on me na no se ne sisi adamu pa mo betimi ade ejai because of how no dos man ti odwambo bia ho but ensam no bobo basa na Moses me tie wa na se wo fo aso se wo tia ware na titi we se ujai so ujai because Bible says no entesa so they know can Old Testament say so what church ya ma ya church say ya ka say ye nyai be ma yire ba ko one man one wife what church sa ma akwa etimo me bacho enti ye ku mi nyina na mte ho o ka asem bi say ye say ubeja wera de adwama bo fan say o baba ne mami ya o twa video o de nama me aware ade e be chen de mi ase bro e pan e ma be jima na pan da bi u be chen o boy adwama ya no abejiwa de ma be jima de ade dina abejiwa de se onye ponche ba da bi o se adwama wa ka se be po na abejiwa de o se adwama encheche bi akoso amene didi ye ana mami ya trase ama ne ku ade ne numa ponche ba mami ngosra se police fa ngosra mi fa ne baba ngosra mami a to djum chesa to djum kama ama aware abu abrinda brada bro say am waja nti so say aware nyamfa embra ntoso ayo choice so person create mrama ho say mekuru bu me amejai ofa me ti mejai ya and wa choice alafo ni etifo e come na me be say attention tv ni ameka so ya dey ya abra me dia mi susu say aware say nka ma papa etime ku ne yere na ma bebre ho musu a onku no mo po ena mema bebre ho a omo yire ne mo po ena papa ma me fa we metu
ya o ma bebre wo ha o mo se kawa beto mo nware e ka wo fry oh na obi ukru na na se kawa nware me ba kire ase oba Jerry Ferry ya se ne kawa me kunu akotena brochire 20 years o ma ada komra ho so aka se mo so wa komra mami wo nkwaso mu o de kawa no ese ujai amanta mo do ase nkwaso mu ese no ukru akotena ba bi 20 years no ye hu ye no fa ma ho no eja wasi ase aware ye ngu no nti no tenase for what reason what kind of nonsense is that asofo me and over some 6 verses o se na ma no omoda omba sori no musum yeso afoni eniso because omonkwa no omoda omonkwa da no kunu asu ase okawa no ote enti kabidi ni fa nya kobo atabubu baba ba che kankan sunanka o ba che wo ja watu wo se baba ba che se wawa no so ba no okonya sofo bi ne ne ngine ho eso tumi oh fala fanoko e je bola la bo brother no saka be we say obo ba tap obo ma sickness e tap aso akadu ba bia so powerful so hot na asema uke we asema bo na o patam tin say no me say cancer bro na je say obi awari obi akotena brochire no na onya bi ni no o se kawara keke eso timi komo obi si no so ma yeti asi ebe ye den pass pu getumi atwa fa poso ready ebetumi ayi sa to obi awaro no akotena ba bi 20 years obeso otirese na boso ay basa obeso otirese wo mu nya no mpel be ma hu so tumi mani pa efe ema hu ya fa otuba so ba besia woni matwintwam da bia makeups esana aye woni mu ma wonya feelings ni da bi wonya complete ma enti komra mi tie wa na ese e ma na ma ware nyina komra etre se matata o me na me kasa kiro komra e ma bebre e wo wiase mu ha sesen kawa beto mo ware omo ya adaka omo bre me pa cho hwehwe matata o hwehwe matata be hure bia wo sa situation mu oso so you fi nkwaso me you afiri mu ntem kora sa nkwaso mu no de ense so ba utunam sa onu be ma betena me ka ba so wa sa o kawa edu ana osu no aja we nyina ho se o akotena ba bi na wo de wa ware wa madan ene mpa dare hu entunu do sori a ne mpa ni nkomo ne dan ni nkomo ne dare o de wo be hu a ene kawa na se na wa na se no kakra ma me YouTube na pa ba bi tena komra na ka o se oba bia wo sa situation ni mo no kawa na ifiri wonsa o nkwaso mu na nkwaso mu so dia na komra ye tawo na so so no na ka me pese me bisa se bi se komra se e man ya wo so se kawa bibribi na mo kono titi abuchiri na de be onya bebre no mkuru titi abuchiri e bi kura kunu no mo ha so o mafie o ba fra no me no business apartment no akotwa bi about 2 years no ma me kire nature bi se omo kunu titi ya waje omo e bi table jo mo ma dia ma me kire sam by nature ana ene fa gu na ko oba bia tiemi o oba bia ukunu awar wa shekawa o ko tana buruchi na o hwehwe wa nsuo betuto ma me dofo nsuo betuto wo hia se ukunu wo chirche ukukum pe oba e waja no no obi na beda be pato tiemi osuwafo wati ukunu sin wafanye wati a oba ga na oba sheye fa wo fa bia me pato fa wura bafu hwe se awia pie na spray a eham udwani bu atane so wie pro mi spray bu sa na dia be se awia awia boss se boss 6 pe na wafa na wape banche ha ban wira oba to so 14 na dia chemato 3 days na watena prima oba Ghana so what you say 3 days oba tena prima oba Ghana so what you say na na make ke obes e ri for the ultimo de papa enti unua ba na obi akware na wakotena bruchi na su to me pa cho ye free bibi afemfem afemfem zo ni marako o wana ai so baby femfem mitimi nka ai kwa ho na oba bi twitwo ai so nya abedi ezo tumi nya bini na me kasma ba ma ni mrafie no medi no bonan kwa ba no medi ensabi odifa ko se ni metrasia na ensam a ekire o man Ghana na mafre odifo matata maraba afeti second one be ma na ba me patoti sora na dwo ahama na eliboti ahama eliboti ani abrodua na yetutu na kadua yi fom ni firi
nafa ama black the phone wo the phone we am patcho for bidie etoso na for koka me patcho TV kawana wo de wa sha idea se wo ehye won sa ma draw won sa yi senso fasa impanative na frɛ wo no ma wo iso 0553 40 4062 0553 40 4062 some from the slash 0543 41 91 60 obi won so akade wa ware ukuna wakotena buchi ene ba maniti no no bae no wo pakrata dia de na bakaka no abe yo ho adwuma ene so so ayeyi e pato ukuna bae no wa ade a wo be chinini fremo no ma no so o pese wo chi no a pe ba bi a bosu ukuna fa hanki keketo wo di bosu ukuna wie pe me kire wade na de Manchester 2 wo ye wie pe ono akasa be frɛ wo oni baby esendra me kofo ba be she demu me so fa mbone cheme eno betimi the code ato ne be ma so code what the beto be ma ne be ma so frɛ me akwasi me kire onyama wo the code beto so o frɛ mpe gade me sori anajo no na makonwe me tuka akonwe nature na makofa bia na e frɛ ne se amachem me kwase na me the code akoto ne be ma so o maya en sorry o maya en sorry sabri odo fo media ne prophet Eric Kwasentwi ne be ma ba matata o zuro be o fa be infa ne fitiri kwasa sam kwa ne fitiri ya o kan kwasa o se mana maya sa ne kawai se mo opre akomo dem komo so so mpaso komo na e dio nya duane sabri bomoni attention TV subscribe video sa kan share no bi nya bi na ni pebre na sunsun en kata oso sabri makraw bedasi bye bye.